إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، Ӏилме бусалба нах, баккъала АллахӀ Дала фарз дина, фард ваджиб дина тӀедиллина вайна, декхар дина тӀедиллина вайна, элчан асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хуьлийла царна, царна тӀаьхьадазар, церан некъа тӀехь хилар, церан некъ хьалацар. АллахӀа Шен жайни чохь боху: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى. Милла валахь, элчано беана болу некъ шена билгалбаьллачул тӀаьхьа, оцу некъана тӀаьхьа а ца волуш, кхин некъ лаьцна дӀавоьдуш верг милла валахь, элчан Ӏеса хилла, элчан муьтӀахь ца хуьлуш, ويتبع غير سبيل المؤمنين, асхьабийн некъ боцуш, кхечу некъа тӀе а ваьлла дӀавоьдуш волу стаг, نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. АллахӀ Дала боккха кхерам тесна оцу аятехь. Асхьабашна тӀаьхьа ца ваьзна волуш волу стаг, асхьабех тарвала ца гӀоьртина волуш волу стаг, ша иза дӀатосур ву, ша иза жоьжахати чу вуллур ву. Жоьжахати хир ю цунна воьрзуш йолу меттиг аьлла, АллахӀ Дала хаза нехан санна кхерам тесна оцу аятехь. Кхечу аятехь боху Дала: فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Нагахь санна оцу наха иман диллахь, аша ма-диллара асхьабашка боху, тӀаьхьа богӀуш болчу наха, шу ма-тешшара и нах тешахь, فقد اهتدوا, и нах нисбелла бу шуна. وإن تولوا, амма бакъду, аша хьалаьцна болу новкъа тӀера уьш юхабовлахь, فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Оцу аяташкахь АллахӀ Дала хаза нехан санна кхерам бу тосуш. Вай лелар, вай дахар, вай еш йолу Ӏамал, ша дерг вай дахар, элчан асхьабаш тӀаьхьадазар, элчан асхьабех тардала гӀортар ду. Кхечу аятехь боху Дала: قل هذه سبيلي. Ахьа дӀаала оцу нахе: хӀара сан некъ бу, иштта некъ бу хӀара, أدعو إلى الله على بصيرة. Ас АллахӀ Делан дине нах кхойкхуш, сайгахь болуш болу кхетам, сайгахь Ӏилма а долуш, сайна хууш а долуш кхойкхуш бу ас, ала цаьрга. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхош болу некъ Делера хилла йолу нийсо ю иза: أنا ومن اتبعني. Со, соьца тӀаьхьа мел ваьзнарг, суна тӀаьхьа мел ваьзнарг, шен асхьабаш, радияллаху Ӏанхум. Цундела, лераме бусалба нах, оцу аяташа вайна гойту тахана, Делах тешаш волуш волу стаг, къематденах тешаш волуш волу стаг шен дахар, шен лелар асхьабех тарвала гӀорта везаш хилар. Асхьабех тар ца велча, асхьабашкара хьехам цо хьаоьцуш ца хилча, и декъала хирг ца хилар гойту цо. Вайна хаа дезаш цхьа хӀума ду: فإن خير الخلق على الإطلاق وهو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الناس بعد الأنبياء والرسل الصحابة رضي الله عنهم، ثم التابعين وتابعوهم، وخير الصحابة وأفضلهم أبو بكر، ثم بقية الخلفاء الراشدين على ترتيبهم، ثم بقية العشرة، ثم أهل بدر، ثم أهل Ухьуд, сумма ахьл байӀат ридван. Лераме бусулба нах, вайна ма хаъара, вай Ӏакъидатехь, ахьли сунна вал джамаӀа Ӏакъидатехь, хӀокху лаьтта букъа тӀехь уггаре сийлахь верг вай элча Мухьаммад ву. Мухьаммадал тӀаьхьа уггаре безнаш асхьабаш бу. Асхьабаш юккъехь уггар везнарг виъ халиф ву. Виъ халиф дӀаваьллачул тӀаьхьа 10 асхьаб ву. АллахӀ Дала шаьш ялсамани чохь ду аьлла, дуьнен тӀехь боллуш шайна кхаъ баьккхина хилла болуш болу 10 сахьаби ву. Цул тӀаьхьа Бадрангахь хилларш бу, Ухьудехь хилларш бу. Иштта охьабо уьш. Таханлера вай къамел хир ду من مواعظ طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه والزبير بن العوام رضي الله عنه. АллахӀ реза хуьлийла цу шина сахьабичунна. Оцу шина асхьабах лаьцна къамел хир ду вай. Оцу шина асхьабо бина хилла болуш болу хьехам, церан дахарехь цара вайна дина долуш долу хьехар, и ду вайна коьртаниг. إنهما من أكابر الصحابة رضي الله عنهما وممن بشر بالجنة وهم أحياء. И шиъ мила ву хьуна аьлча, вай церах лаьцна дийца, шаьш шиъ дийна воллуш, хӀокху лаьтта букъа тӀехь воллуш, ялсамани чохь ву шу шиъ аьлла билгалбинчех, ялсамани чохь ду шу аьллачех билгалбинчех шиъ сахьаби ву и шиъ. رضي الله عنهم, АллахӀ реза хуьлийла царна. مات النبي صلى الله عليه وسلم وهو عنهما راض. Вай Делан элча цаьршинна реза волуш кхелхина ши сахьаби ву и шиъ. وأدخلهما الفاروق رضي الله عنه في مجلس الشورى السداسي حين حضرته الوفاة. Вайна ма хаъара, элча Ӏумар, радияллаху Ӏанху, ша дӀакхелхачу хенахь, тӀаьхьа вуьйш волуш волчу ялх стаг билгалвина цо шен асхьабех. ХӀара ялх стаг хьакъ ву шуна шел тӀехь, хӀокхара билгалвиннарг ву шуна аьлла, оцу ялханнах шиъ ву и шиъ. أما الأول منهما فهو طلحة بن عبيد الله بن عثمان بن عمرو التيمي أبو محمد الذي سطر التاريخ مناقبه بأحرف من نور. أليس هو الذي جعل ظهره وقاية لرسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد حتى صار ظهره كظهر القنفذ من كثرة ما وقع عليه من سهامه رضي الله عنه، وكانت يده شلاء مما وقى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد. ТӀалхьа ибн Ӏубайдиллахь вай вийча, и муха стаг хилла хьуна аьлча, Ухьудехь Делан элча ларвеш, шен букъа тӀехь хьан мел тухуш долу герз, хьан мел тухуш йолу хӀума, хьан кхуссуш йолу хӀума, шен букъа лаьттахь текхаш йолу зух тера, цунна тӀехула кӀостий муха ду, иштта шен букъа дерриг и хьан кхуьйсуш долуш долу и стрелаш дерриг шен букъа тӀе латийна. Вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвинарг ву иза, дуккха а нах улле бойтучу хенахь, цунна уллехь сецнарг ву иза. ولذلك قال عنه صلى الله عليه وآله وسلم, цундела элчано аьлла цунах лаьцна: أوجب طلحة، أي وجبت له الجنة, ялсамани хьакъ хилла цунна аьлла цо. وكان أبو بكر إذا ذكر يوم أحد قال: ذاك كله يوم طلحة. ТӀалхьа вуьйцучу хенахь, Ухьуд дагаеача, Абу Бакарс олуш хилла-кх, и Ухьуд ша ерриге ТӀалхьа оьшуш меттиг яра аьлла. وشهد بقية المشاهد مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وقتل سنة 36 وهو ابن 64 سنة. Кхалхар нисделла цуьнан зуламца. Иза 64 шо долуш волуш дӀа а кхелхина иза. ولعلنا نبتدئ بما نقل عنه من مواعظ. يقول رضي الله عنه: إنا لنجد بأموالنا ما يجد البخلاء، ولكننا نتصبر. ومراده رضي الله عنه أن حب المال قد فطرت عليه القلوب وجبلت عليه النفوس، لكن الفرق بين البخيل والكريم وبين الجواد والممسك هو الصبر ومعرفة حقيقة المال. وأنه غاد رائح، وأن المال الباقي في الحقيقة، باقية في الحقيقة هو ما أنفقه العبد، لا ما حبسه، كما قال النبي فيما رواه البخاري: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟ قالوا: يا رسول الله، ما منا أحد إلا ماله أحب إليه. قال: فإن ماله ما قدم، ومال وارثه ما أخر. Лераме бусалба нах, ТӀалхьа мила ву хаьий шуна? ТӀалхьас хӀара тайпа дешнаш аьлла-кх шен заман чохь: إنا لنجد بأموالنا ما يجد البخلاء، لكنا نتصبر, аьлла-кх цо. Дуьненан даьхни ду аьлла цо. Тахана чӀогӀа къорам болуш болу нах, бӀаьрмециг болуш болу нах буй, цаьргахь долу хьал вайгахь ма ду. Вай ма хилла иштта чӀогӀа къорам, иштта чӀогӀа оцу даьхнийн, дуьненан хӀуманна чӀогӀа пис хилалуш вай ма ду. Делахь вайнай царнай юккъехь долуш долу, йолуш йолу башхалла хӀун ю хаьий шуна, аьлла цо. Вайнай царнай юккъехь йолуш йолу башхалла, собаре а хилла, цул совнаха оцу даьхнийн мах хаар ду-кх иза. Оцу даьхнийн мах хӀун ю хаьа вайна, царна ца хаьа цуьнан мах, аьлла цо. Вай а цуьнан мах хӀун ю хаарх терра, хӀара АллахӀан дин бахьана долуш, Делан некъа тӀехь харжаш ю, аьлла цо. Амма цара ца йо и харжаш, аьлла. Амма вай а Делан дин бахьана долуш харжаш ю, аьлла цо. Цо бохуш дерг элчано аьлла долуш долчу хьадисах догӀуш ду. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам: «Ва нах, шуна шайн даьхни, шен долахь долуш долу шен даьхни дукха дезар дара шуна, я шайн тӀаьхьа буьсуш болу шайн доьзал даьхни дукха дезар дара шуна?» аьлла. ТӀаккха асхьабаша аьлла боху: «Я РасулаллахӀ, мила ву тхох цхьа а вац шен даьхни дукха дезар долуш, шен хӀума дезар доцуш цхьа а вац шуна?» аьлла. «Вац хьуна», аьлла. Элчано элира боху тӀаккха: «Хьан даьхни хӀун ду хаьий хьуна? То есть, вуьшта аьлча, шун даьхни хӀун ду хаьий шуна, аша дӀаделларг ду шуна. Делан дин бахьана долуш, аша йина йолуш йолу харж, и ю шуна шун даьхни. Амма бакъду, аша дӀа а диллина, аша лардинарг, и шун даьхни дац шуна, и шу тӀаьхьа буьсуш болчу шун доьзал даьхни ду шуна», аьлла цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела: «لقد كانت سيرة طلحة ترجمة عملية للسخاء الذي جبل عليه، وترجمة حية لهذه الموعظة. يقول قبيصة بن جابر: صحبت طلحة فما رأيت رجلا أعطى لجزيل مال من غير مسألة منه». Цхьана кхечу сахьабичо дуьйцу, ша цунна уллехь лаьттинера, чӀогӀа вевзинера шена иза, и муха стаг вара хьуна аьлча, чӀогӀа хаза нехан санна комаьрша стаг вара иза. Цкъа а цхьа хӀума стагана дезий шена билгалдаьлча, цунна и гӀо-накъосталла оьший шена билгалдаьлча, цунна гӀо дар бен, цунна гӀо дарехь сихо йора цо. Шега деха а ца дехийтора цо, боху цо. Оццул чӀогӀа комаьрша вара иза. Цундела, лераме бусалба нах, тахана ТӀалхьа мила ву вайна хаьа, дуьнен тӀехь воллуш кхаъ баьккхинарг ву иза. Делахь цунна кхаъ баккхар бахьана хаа деза вайна. Цо йина йолуш йолу и хаза Ӏамалш, цуьнгахь хилла долуш долу и хаза гӀиллакх. Тахана и ду вай хьаэца дезаш дерг. Вайна юккъехь хийла адам хаало вайна, аьтту боцуш, таро йоцуш дуьненан дӀа а даьлла, вайгара накъосталла оьшуш, вайгара комаьршалла оьшуш, тӀаккха тахана эцу меттехь ТӀалхьа дагаваийта ма веза вай. Вай хӀора а, суна тӀе хӀумма а кхочур дац, со сой валлур ву бахарх бакъ ма дац иза. Иштта, и санна долчу хӀумангахь хьехам хила беза вайна. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, ومن مواعظه ووصاياه رضي الله عنه قوله: لا تشاور بخيلا في صلة، ولا جبانا في حرب، ولا شابا في جارية. والمعنى أن الإنسان إذا أراد المشاورة فليختر الشخص المناسب للمشورة، وليحذر ممن يحمل الصفة المضادة للأمر الذي يستشار فيه، لأن النتيجة معروفة مسبقا. Лераме бусалба нах, кхин хӀун аьлла цо? Цуьнан хьехаме дешнаш ду: цкъа а бӀаьрмециг чӀогӀа къорам волуш волу стагах дага ма валалахьний цхьана сагӀа куьг Ӏеха кховдочу хенахь, аьлла цо. Цкъа а осал кхоьруш волуш волчу стагах, Цунах цкъа а тӀам тӀехь дагах ма вала, дагах ма валалахьаний, тӀом бе, ма бе аьлла долуш долчу хӀумангахь, тухучохь, Ӏуттучохь цунах дага ма валалахь аьлла цо. КӀилло волчу стагах. Жимачу стагах, зударех лаьцна хьо дага волчохь, жимачу стагах дага ма валалахь аьлла цо. Кхо хӀума чӀогӀа хьекъале дешнаш ду уьш. Уггар хьалха вайна ма-хаъара: «فمن استشار البخيل في البذل», тахана вайн массарна шен дахарехь тӀеӀитталуш долуш долу хӀуманаш ду уьш. Вай вовшахкара вайна хьекъал деза, вовшийн дагадовлар деза вайна. Вай дага хьаьнга довла деза гайтина цо шен къамелехь. Муьлхха шена тӀеӀоттадеш долчу хӀумангахь, тӀеӀоттаделла долуш долчу хӀумангахь, дагах вала стаг ма лоху вай, лохий. Хьекъал ду цо хӀинца вайна деллиг, кхетам бу цо вайна беллиг, вай дага хьанах довла деза. ХӀун бах цо? Нагахь санна хьо сагӀа дала гӀерташ, хьо цхьана метте куьг кховдо гӀерташ хьо валахь, хьо ваха а вахана цхьана бӀаьрмецан стаге, цхьана къораман стаге, пис стаге хьо дага валахь, цо хӀун дийр ду хьуна аьлча, ша муха лелур дац цо, хьо лучух юхатухур ву цо. Цуьнан маьӀна хӀун ду? ХӀора хӀуманна хьо дага волчу заман чохь. ولهذا فإن من كمال عقل الإنسان أن يستشير وأن يكون المستشار أهلا للاستشارة، بحيث يكون معروفا بالحكمة والعقل. Цундела оцун хьехамехь вайн боккха, цуьнан дешнашкахь вайн боккха хьехам бу. ХӀора а вайх цхьаъ цхьана хӀуманна хьокъехь дагадовлуш делахь, дагавала хьакъ волчу стагах вала везаш ву дага. Вай хӀума муха ду аьлча, ша деш долу хӀума, и хьакъ валахь а, вацахь а, дагара дуьйцуш Ӏедал ду вай. Иштта хӀара дан волу со, важа дан волу со, мелле валахь. Оцу хӀуманна охьал ву техьа иза, я вац техьа аьлла, цкъа а коьрте ца догӀу вайн. Хьекъал лохуш ма ву со дагавала ца аьлла пайхамар бохуш, хьан-хьаннех дага а дуьйлуш, тӀаккха хьан-хьамо дина долуш долчу хьехарца ша дӀаваха веза моьттуш, корта хьере хиле, юха кхана Ӏуьйре ша динчу хӀумангахь. Корта а лаций, я лайтани, даза хила велара со и бохуш, тӀаккха дӀа а воцуш. Цундела боккха хьехам бу. Има сахьабичо ТӀалхьа вайна бина болуш болу хьехам боккха бу. Хьекъале дешнаш ду уьш. Муьлхха а вай деш долчу хӀумангахь, дагадовлучу заман чохь хьакъ болуш болчу нахах дагадовлар. Тахана хьажал, боккха сингаттам бу, динах лаьцна долуш долу хӀума хаа лууш хилча, хьан аьлча а мегаш хьолехь хуьлу цхьаволу стаг, хьан аьлча а оцу динан шен охӀла бу. И дин Ӏамош, оцу дин тӀехь къахьоьгуш дийнахь-буьйсанна нах бу. Оцу динан охӀла волчу стаге хатта деза динехь долу хӀума. Дуьненан хӀуманна тӀехь, шен дахарехь шена тӀеӀотталуш долу хӀума, шена цхьа хьекъал оьшуш хилча, шен йохкар тӀехь, шен эцар тӀехь, шен балха тӀехь охӀла волчуьнга, шен хьакъ волчуьнга. Тахана оцу асхьабашкахь, радияллаху Ӏанхум, церан дешнашкахь кхетош, кхиорехь баккхий хьехамаш бу вайн. АллахӀ Деле доьху вай баккъала церан некъа тӀехь нисдойла вай. أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما الصحابي الثاني الذي نقف مع ما وقفنا عليه من مواعظه، فهو من الذين استجابوا لله وللرسول من بعد ما أصابهم القرح، وكان معدودا في أنجاد أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان من السابقين إلى الإسلام. هو ابن عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، إنه الزبير بن عوام ابن خويلد بن أسد ابن عبد العزى ابن قصي، أبو عبد الله الأسدي، يلتقي مع رسول الله في قصي. قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم: إن لكل نبي حواريا، وحواري الزبير. شهد بدرا والمشاهد كلها، وشهد له النبي صلى الله عليه وسلم بالشهادة وهو حي. وفضائله ومناقبه كثيرة، وقد مات شهيدا مغدورا به من البغاة الخوارج سنة 36 وعمره 67 سنة، وقيل غير ذلك، قتل وهو يصلي. Лераме бусалба нах, хӀинца вай къамел шолгӀачу сахьабичух хир ду. Шиъ асхьаб вуьйцур валира вай тахана, АллахӀ Дала шайна кхаъ баьккхина болчех. ШолгӀаниг Зубайр бин Ӏаввам ву. Зубайр ислам дине бахкарехь сихо йинчех ву шуна. Ислам динехь кхиамаш бинчех ву шуна. Вай элчан гергара хилла иза, ден йишин кӀант хилла иза. Иштта тайпанца хьо хьалавахча токхамехь гергарло хилла цунна. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьокъехь аьлларг ву шуна иза: хӀора пайхамара шен хьавари, шен ансар ву, шен уллехь, ва хьаварийя, шен хьавари, шен доттагӀа, шен уллехь, шен гӀоьнча Зубайр ву шуна, аьлла цо. Зубайр Бадрангахь хилла, иштта дуккха меттигашкахь, гӀазоташкахь дакъа лаьцна цо. Пайхамар дийна волуш кхаъ баьккхинчех ву иза, вай ма-аллара. Цул тӀаьхьа цунах лаьцна дуккха дийцарш ду вай тарихехь. Цо бина кхиамаш, дуккха меттигашкахь, гӀазоташкахь дакъа лаьцна ву иза. Иза кхелхина хаварижийн карах кхелхина ву иза. 36-гӀачу шарахь, шен 67 шо хан йолуш дӀакхалха нисделла цуьнан. والمنقول من وعظه قليل، ومنه قوله رضي الله عنه: من استطاع أن تكون له خبيئة من عمل صالح فليفعل. Цунна аьлла долуш долу дешнаш ду хӀорш: милла валахь шен ницкъ ма-кхоччу, шен дахарехь ша Ӏамал ечу заман чохь, шен Ӏамал къайлаха, нахана ца хууш, шен дика Ӏамал, шен доггах еш йолу, искренне йолуш йолу Ӏамал, иза къайлаха хуьлийта хьожийла шу хӀора, аьлла-кх цо. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча: يا لها من موعظة بليغة ووصية، ذلك أن الأعمال الصالحة لا تقبل إلا بإخلاص العمل. Цо аьлла долуш долу и дешнаш вайна даиман дуьйцуш хезаш ду-кх, вай еш йолу Ӏамал, вай Ӏамал бехкам бу-кх иза, цӀена Делан дуьхьа бар яра и Ӏамал, бехкам бу-кх иза. Ша еш йолу Ӏамал нахе ша дика кӀант ву алийта, нахе шен хӀума дийцийта еш хила везаш вац вайна юккъехь цхьа а. Ша еш йолу Ӏамал Делан дуьхьа ян еза боху маьӀна ду иза. Шен ницкъ ма-кхоччу къайлаха хилийтойла цо ша еш йолуш йолу дика Ӏамал, аьлла цо. Цхьаъ хилийтина, муьлхха хилийтина цхьа Ӏамал къайлаха, цхьа а тӀекхуьур воцуш, хьатта хӀусамнана тӀехь цунна тӀекхуьур йоцуш, къайлаха Делан дуьхьа еш йолу цхьа дика Ӏамал хилийтойла, аьлла цо. لأن الإخلاص يحتاج إلى مجاهدة، خاصة إذا كان العمل كبيرا. Вайна ма-хаъара, ихлас тӀехь къахьегар чӀогӀа атта хӀума дац стагана. Къаьсттина ахь еш йолу Ӏамал йоккха хилча, цу тӀехь и цӀена хилийта, и ихлас, والأثر عظيما، والإنسان كثير الخلطة للخلق. لذا كان السلف، ومنهم الزبير، يوصون بمثل هذه الوصية، وهي أن يكون للإنسان خبيئة عمل صالح لا يطلع عليها إلا الله تعالى. Цундела весет дина цо. Адамаш юккъехь лелар, вай вовшах детталар дукха хуьлу. ТӀаккха стеган цхьа Ӏамал хила еза аьлла весет дина цо, цхьа а тӀекхуьур воцуш. Цхьа а тӀекхуьур воцуш, АллахӀ воцург. فإن الإخلاص ما خالط عملا إلا عظمه، ولأن اطلاع الناس على العمل وإن لم يسارع له العبد له ضريبة من جهة حاجته إلى الإخلاص والبعد عن حظ النفس والرغبة في ثناء الخلق. Вайна ма-хаъара, стаг цхьа Ӏамал ян араваьлча, цунна даиман шайтӀано коьрта чу тосуш дерг хӀун ду? Нахана гур яцара те хӀара аса еш йолуш йолу Ӏамал? Наха хӀокху тӀехь суна баркалла эр дацара те ахь? бохуш долу хӀума, и рагӀба, и дезар, ثناء الخلق، ثناء الناس, наха хьо кхайкхавар, иза адаман дезаш хӀума, адаман чу диллина хӀума ду иза. Цундела цунна дуьхьал хӀора стаг къахьега дезаш ву ша еш йолуш йолчу дикачу Ӏамалехь. Къахьега дезаш ву иза. قال عبد الله بن داود: كانوا، أي السلف، يستحبون أن يكون للرجل خبيئة من عمل صالح لا تعلم به زوجته ولا غيرها. Царна хӀун лиъна? Цундела стага еш йолуш йолу и Ӏамал цхьанне АллахӀ воцучунна хуур йоцуш, къайлаха цхьа дика Ӏамал хила лиъна царна хӀора стага еш. لذا فإن من توفيق الله تعالى للعبد أن يحرص على هذه الوصية الزبيرية. Зубайрас дина долуш долу оцу васетехь чӀогӀа сутара хила деза вай. من استطاع أن تكون له خبيئة من عمل صالح فليفعل. فإن قلت: مثل لي بمثال على الخبيئة، масалан, вай масал далийча тахана. فالجواب: أمثلة هذا كثيرة. Цу хьокъехь дуккха дало масалш ду вай. كأن تدمع عينك وأنت خال بربك. Хьо висинчу дийнахь, хьуна гонах цхьа а воцуш, хьайн хӀусам чохь биъ пен бен боцуш, хьо висинчу дийнахь, бӀаьргех хи далийта хьайна. АллахӀ Делах кхера а лой, АллахӀ Дела дага а ваийтой, къематде дага а даийтой. И ду шуна тахана цо вайга дина долуш долу васет. Тахана боккха сингаттам бу вай леларехь, вай дахарехь, вайн гуш долуш долу хӀума, дукхах долуш долу адам, цунна даиманна дага тосуш дерг хӀун ду, ша деш долу хӀума гучуде дацара техьа, наха хьахор дацара техьа, наха дуьйцур дацара техьа. Амма дӀабахана болуш болчу дикачийн некъ ца хилла иза. Иза ихлас, цӀена доггах ца хилар билгало ю оцу стага деш долу хӀума. Цундела оцунах хьехам хила беза вайн. Цул тӀаьхьа цо бина болуш болчу хьехамех шолгӀа хьехам: قال: يا بني، إنه لا يقتل اليوم إلا ظالم أو مظلوم, аьлла цо. وإني لا أراني إلا سأقتل اليوم مظلوما، وإن من أكبر همي لديني، أفترى يبقي ديننا من مالنا شيئا, аьлла цо. يعني قال عبد الله: فوالله ما دريت ما أراد حتى قلت: يا أبت، من مولاك؟ قال: الله جل وعلا. Цо аьлла, хӀай шен кӀант, аьлла цо, ша оцу дийнахь тӀом бан дӀаволлучу дийнахь, ша кхалха тамехь долуш долчу оцу дийнахь, аьлла цо, ша тахана шена гуш ду, ша вала герга ду тахана, зуламца вала мегаш ву ша тахана. Бакъ ду, шен кӀант хьа а валийна, я ӀабдаллахӀ, аьлла цо, хӀай шен кӀант, ша васет до хьоьга. Шен коьрта чохь, шен даиман коьрта чохь дерг хӀун ду? И дайн дуй, и декхар хилла цо даьккхина. И декхар ду хьуна, и декхар шел тӀаьхьа дӀадала хьажалахь, дӀалолахь, аьлла цо. И дӀадала дезар долуш ду хьуна, аьлла. Юха аьлла цо: баккъала, и вай даьхни хьуна дӀадалар тӀехь гӀо ден дерг цхьа а вац хьуна хӀокху дуьнен тӀехь, цхьа а вац хьуна шен эла воцург, аьлла цо. ТӀаккха ша хаттар дира боху, хӀай шен да, и хьан эла мила ву те аьлла. Цо: АллахӀ ву хьуна шен эла, АллахӀ ву хьуна и шена тӀе дӀатокхун дерг, аьлла цо. Цундела قال عبد الله: فوالله ما وقعت في كربة من دينه إلا قلت: يا مولى الزبير، اقض عنه دينه، فيقضيه. ТӀаккха АллахӀе доӀа деш вара ша боху: я АллахӀ, оцу сан ден декхар, оцу Зубайрин эла вара-кх хьо, чекхдаккхахьа цунна тӀера, дӀадалийтахьа аьлла, и Деле доӀа деш бен хан ца яхьара ша, цул тӀаьхьа хӀун хилар, цул тӀаьхьа цунна тӀера декхар дӀа а делар, шайн аьтту хилар бохуш дуьйцу цо. أرأيتم كيف يعظ السلف أبناءهم عمليا؟ لم يقل الزبير: إذا عجزت فاذهب للسلطان مثلا، مع أن هذا جائز، أو اذهب لفلان، أو اجمع قريشا، بل علقه بالله تعالى. Хьовсал, цо дина долуш долчу хьехарехь вайна, цуьнан къамелехь хӀун пайда бу, хӀун хьехам бу вайна? ТӀейогӀуш йолуш йолчу халонехь цо ца аьлла: вада хӀинца гӀа а гӀой, хьанех вехаш стаг ву хьуна, важа минех вехаш стаг ву хьуна, цунна тӀе а гӀой, цуьнга аьтто бехалахь ца аьлла цо. Я паччахьан хьалхаваьлла волуш волчу урхаллин дена тӀе а гӀой, цуьнгара вайна тӀе декхар дӀало алий, дехар делахь, сагӀа дехалахь ца аьлла цо. Муха кхиош хилла цара, тарбия муха хилла церан шайн доьзалшна юккъехь? Цо аьлла-кх: «АллахӀе сатуьйсуш хилалахь, АллахӀе дехалахь». Цунна хаьаш хилла-кх, АллахӀ Дела ницкъ болуш вуй массо а хӀуманна тӀехь: «إنه قادر، الذي بيده خزائن السماوات والأرض، فما كانت النتيجة، إنه الغني بالله والاستغناء عن الخلق والرزق الواسع وقضاء الديون». ХӀун хилла цо тӀаккха? АллахӀна тӀе билла ма-беззара болх бича хӀун хилла цунна? Аьтто а хилла цунна, тӀера декхар дӀадаьлла цунна. Цундела, лераме бусалба нах, вай даиман вайша доьзалшна дагадаийта дезаш дерг хӀун ду? Муьлххачу хенахь вай хало чу хӀоьттича, муьлхха а хӀума вайна тӀедеъча, АллахӀе вай дерзар. АллахӀ Деле доӀа дар. АллахӀ Дала кхочушдийр ду вайна тӀера долуш долу муьлхха хӀума, тӀедеана долуш долу хӀума. АллахӀ ницкъ болуш ву. ХӀунда доьхур дацара вай АллахӀ Деле и санна долуш долу хӀума? АллахӀе шорта ма ду. АллахӀ Далла долуш ма ву, АллахӀе ризкъ ма ду. Ал-Васиъ. АллахӀе шорта ризкъ ду, дуьненан, стигалан, ерриг хазнаш цуьнан карахь ю. АллахӀ ницкъ болуш ву. Цундела, лераме бусалба нах, вай декхар ду тахана вешан доьзал кхетош, кхиош, царна тӀехь къахьегар, царна АллахӀ вовзийтар, АллахӀ церан дегнаш чу вижийтар. АллахӀ Деле доьху вай баккъала асхьабаш ма-хиллара, церан некъа тӀехь АллахӀ Дала хьалакхиадойла вай. АллахӀ Дала баккъала а хӀокху ислам динна гӀо дойла. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.